nungsiba ichilinausing ngasidi khoi punna nongmagi sunnatsing khoi punna khangminasi ahanbada tumbagi sunnatsing ahanbada esa namazgi matungda thuna tumnaba hotnaba amasung duniyagi wari sanadaba ani subada tumnabagi fi hongdoklaga tumba ahum subada wuju yauna tumba mari subada phamungbu ahumlak kanthoklaga tumba manga subada surma ahumlak haplaga tumba taruk subada istighfar solaga tumba taret subada tasbih fatima subhanallah kuntrahum doirak alhamdulillah kuntrahum doirak allahu akbar kuntra marirak sonba nipan subada kul ahum sonba haibadi sura ikhlas sura falak sura nas mapan subada yet lom da chep na hiplaga yet ki khutna chuba da thamba tara subada tumba gi dua sonba ani subada tumba hogatpagi sunnatsing ahanbada tumlubagi atanba amadi hainadababu manghanba oira haugalakpaga khubak anina mai amadi mit ani bu nan thokani ani subada ayukta mikap thoklakpaga haugalakpagi dua sonba ahum subada wuju tawbada sizinnagadaba miswak aduta nattana tumba haugalakpada su miswak sizinnaba mari subada firol set inbada yet ki khong khut lomdagi hana hauba manga subada patra singba khutna paidringaida khut animak ningthina hamdokpa taruk subada miswak tauba ahum subada toilet changba madi thoklakpagi sunnatsing ahanbada kok koplaga changba ani subada khongup natraga sandal tonglaga changba ahum subada ahanbada oigi khongna hana thangjinba mari subada kiblagi maikai de mai amasung tung onsindaba manga subada karigumba wari ama fawa sanadaba taruk subada leplaga pesap taudaba taret subada oigi khut sizinnerga istinja tauba nipan subada istinja tauraba matungda leipak natraga sabun gumba karigumba pot amana khut adu fazana chamthokpa mapan subada yet ki khongna thangdoklaga mapanda thoklakpa tara subada dua swalba matungda manungda changba taraga mathoi subada mapanda thoraklaba matungda dua sonba mari subada wujugi sunnatsing ahanbada wujugi niyat tauba ani subada bismillah swalaga wuju hauba ahum subada khut khujeng phawba ahumlak hamba mari subada miswak yaudrabadi khudom biniya sengdokpa manga subada chin ahumlak teng thokpa taruk subada naton manungdi ising chingkhatlaga ahumlak kam thokpa taret subada roja gi fibam da natrabadi chin tengbada khaunaw yona gargar tauba amadi naton manungdi ising ningthi jana yohanba nipan subada kayat khuding ahumlak chamba mapan subada koi marakta khut thinjillaga ising yohanba tara subada khut khong chamba hambada khuja khongja marakta ising yohanba taraga mathoi subada kok punna amuktang masa tauba taraga ni thoi subada kok masa tauringeda nakong nikpa amadi masa tauba tarahum doi subada kayat sing phajana noiraga chamba tara mari subada kayat amaga atopa amaga chambada matam sangna kanna handaba taraga manga subada kayat singbu mathang manaw kaidana chamba tara taruk subada yet tagi chamba hauba taraga taret subada kok masa taubada manglomdagi hauba manga subada fi setpagi amasung hongdokpagi sunnatsing ahanbada angauba machugi fi setpa
Ani subda kurta amasung salwar atay fising setpada furitna yetki khudangna hana thinjingani. Aduga khongrao amadi lungi na chingba setpada yetki khong hana thinjingani. Mataw asumna nupi nupa chap manai. Ahum subda paizma lungi salwar atay fi setpada khumit mathakta setpa. Aduga nupi singidi khumit thumna fi set kadabani. Mari subda fi setpagi dua swanba. Manga subda topi gi mathakta koket yetpa. Taruk subda tungi koket ki mamaidu khud ki khuning ama fawba natraga khuning dagi sangthanba. Taret subda firol hongdokpada bismillah swanba. Nipan subda firol hongdokpada oirom dagi han hauraga hongdokpa. Kurtana oigi khutlom dagi hauba faizama su oigi khong dagi haugani asumna atay singsu. Mapan subda khongop sandal tongba yetki khong dagi han hauraga tongba. Tara subda khongop sandal lauthokpa oigi khong na han hauraga lauthokpa. Taruk subda sam amadi koiga mari lenaba sunnatsing. Ahanbada sam sangna khakpada nagi tangkai fawba khakpa. Ani subda na mapa fawba natraga khara hanthana sam thambada apunbagi oina manahanba loinana. Ten na kakpa tarba su nakal marimak manana kakpa. Ahum subda khadangi koi sangna thamba mus ten na kakpa. Mari subda segra ke tu haw amadi khoi makhagi sam kokpa natraga yamna ten na kakpa. Manga subda marak sam cham thokpa amadi thaw na chingba taiba. Taruk subda sam hatpada yetlom dagi hauba. Taret suba khuzin kakpagi sunnatsing. Ahanbada numit nifuni dagi hena khuzin sangna thamdaba. Ani subda numit taretni da khuzin kakpa. Ahum subda juma numit ta kakpa. Nungsira becilinaw sing. Ngasigi di asi fawatang khangminarasi. Mathangi ani suba tangkakto. Miswak sizinabagi sunnat. Chabagi sunnatsing. Ising thakpagi sunnatsing. Yumdagi mapanda thokpagi sunnatsing. Allah amasung mahaki nungsiba Rasool S.A.W.gi apaambada punsi lenba kanna hotnasi.